Nos tin un sistema di airco ku ta wòrdu reglá sentral, pero esei ta nifiká ku kada ala, kada un un dede laga bisa di hospital tin su mes instalashon di airco. Anto tur e airu ku ta bai paden den e instalashon ei ta sali bèk for di e mesun instalashon. Dus no ta asina ei ku airu di un piso por bai na e otro piso. Tur departamento tin su su mes instalashon di airco, dus e ta wòrdu reglá atrobe sentral. Tin un computer ku bo por dirigí, pero e airunan nunka no ta meskla ku otro i airu no ta wòrdu usá atrobe. Di mes manera nos tur sa e virus ta transmití su mes via di droplets den airu. Anto loke nos a hasi ta nos a bai bek na e diseño di hospital, nos a bai wak kua ta e pisonan ku ta adekuá pa kambia e sistema di instalashon di airu pa evitá ku e airu ta bai otro kaminda den riba e piso. Anto asina nos a bai hunga ku e preshon di airu pa tene e virus den e kambernan kaminda e pashèntnan ta. Den nos planeamentu di limpiesa ku ta kada tres luna nos ta kambia tur e filternan dje airco. Depende e polushon ku tin djafó esaki por bira mas kòrtiku. Un temporada pasá nos ta tin hopi Santu òf stòf di Sahara, esei ta indiká ku lugá di tres luna bo tin ku kambia bo filternan den dos luna. E sistema ku tin na Seos ta ku bo ta kue airu djafó, bo ta blas paden i bo no ta chupa airu for di e kamber. Anto serka e sistema ku tin na CMC, ku bo ta hinka hairu fresku aden, anto bo ta saka e hairu ku bo a kaba hinka aden, sak'el afó bèk. Dus konstant bo ta keda sirkulá airu fresku den e hospital.